Gagauziyanın başkanı İrina Vlah sıradakı kerä şükür etti Evropa grepling çempionatın tarayıcısını Aleksandr Romanovu hem Evropa bronza ödülcüsünü Nikolay Grahmezi üüsek becermeklär için hem baaşladı onnara diplomnarı. Regionun başı urguladı, ani sportçular üüsek uurda tanıttırdılar devleti pay alıp Evropa çempionatlarında. Ваша личная победа — это командная работа. Taramak bu toplum işi. Siz koruyêrsınız te onnarı, kim sizä yardım eder sport karyeranızda. Da siz annêêrsınız halizdän, neyä biz dä lääzım sizdän üürenelim. Ani sport bu iş, dooru iş. Sportta yok yalan, şalverlik da ii çıkışları hızlı kazanmayacan. Lääzım bu iş için çok işlemää. Настоящая работа. В спорте не обманешь, в спорте никого не обхитришь, а в спорте сразу результат хороший не получишь. Надо очень много работать. İrina Vlah teklif etti sportçuları herzaman olmaa örnek gençlerä. За вас болеет вся автономия, за вас болеет вся страна, у вас очень много болельщиков за пределами нашей страны. Sizi tutturêr bütün avtonomiya, devlet, sizi çok insan devlet aşırı tutturêr. Siz üürendiniz kurmaa komandayı, etişmää koyulmuş neetlerä. Bu sizin işiniz. Hem te o insannarın, angıları sizin yanınızda, angıları inanêrlar sizä hem tutturêrlar sizi. Siz bilersiniz diişmää, işlemää, gösterip harakterinizi. Сложно. Вы умеете меняться, вы умеете работать над собой, вы проявляете очень часто характер. Nışanecez, ani Aleksandr Romanov bu yılın baba mart ayında oldu Evropa greplingta çempionu. Yarışmaklar geçtilär Ungariyada, Budapeşt kasabasında. Finalda Aleksandr Romanov taradı konkurentini Poloniyadan da oldu çempion 130 kiloluk kategoriyada. Nikolay Grahmez hep bu ayda kazandı iki bronz ödülünü Evropada serbest güreşmesindä gençlerin hem büüklerin aralarında 70 kiloluk kategoriyada. Güreşmektä ödül için taradı sportçuyu Türkiyedän. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.